¿Qué apunta? Que tuvo una infancia silenciosa. Porque Mayer lo que se hizo hablar, hablaba poco. Ya hablaban sus amigos Juan y Alberto. Madre normal. Y para una vez que se decidió participar, allá por las alturas del sexto de no compensaba. Qué más suerte. Y ahí se acabó todo. Ni una palabra más. Y pasaron los años. Y queríamos ir a la biblioteca. Y Mayer nos atrevía. Y nos quedamos parados ahí en el puente en busca de la discoteca a la que nunca llegamos. Y Mayer nos atrevía. Pero un día sí llegamos. Y Mayer nos atrevía. Llegamos. Y con su estilo propio de bailar y de clase, puta viva, bien, de modo que yo creo que le digo, ¿qué carajo? Y con su coleta bien rara, enamorado y la digo, no la buena como la veo, Mayer. Y las Pascuas, ay, las Pascuas, alguna que otra ha sido mítica. ¿Acaso no hemos hablado mil veces de esas Pascuas de Moncofa? En las que Mayer nos demostró su imponente presencia, madre mía. Qué rico es aquello. Qué inocencia con coleto recorría los tejados de Moncofa. Y ahora somos policía. Y los años pasaron. Y casales navideños también. Y reuniones en el muro. Y amigo viejo iba y venía. Un viaje con Bonnie y Alberto. Un viaje a Barcelona a tomar un café y volver. Me ha atrevido, yo sabía cómo y más años pasaron y la boleta se fue y se fue también el Vallibar, la tierra y la tierra naranjos y más naranjos mientras casi todo lo demás estudiábamos o trabajábamos en agua de cosilla y un diablo y lo que nos dijo nos dejó a todos sin parar. Esta es mi novia. Y Mayer, o ahora dicen, sí, lo dicen, empezó a hablar más. Y si él no hablaba, lo hacían a por los dos. Y bebió whisky, fumó rubio, que ya era la mejor combinación. Y la historia continuó y seguirá continuando. Pero ahora voy a quedarme, que ya será hora. Así que por ti, Mayer. Hablar más y a ser feliz, y por ti también, Ana, a ser feliz los dos juntos. Un abrazo.